Mae gen I mi gyd ein syniadau ein hunain ynglyn â pha fath o ofal a chymorth a ddylai fod ar gyfer pobl sydd ag anableddau dysgu. Mae fe'n bwysig bod y CSIW wedi wneud yr adolygiad yma mwyn i awdurdodau lleol i ailystyried be maen nhw'n wneud o ran gwasanaethau ar gyfer pobl ag anableddau dysgu. Mae gofal a chymorth yng Nghymru yn newid. Roeddwn ni am gael gwybod am yr hyn mae awdurdodau lleol yn ei wneud mwyn cynorthwyo pobl sydd ag anableddau dysgu. Mi wnaethon ni arolygu 6 awdurdod lleol, ond beth wnaethon ni ei ddarganfod? Wel, rhai enghreifftiau o ofal a chymorth da iawn, a rhai eraill nad oeddent mor dda. Weithio ni gyda llawer o bobl mwyn i ni ddod i ddeall sut mae gofal a chymorth mewn gwahanol rannau o Gymru. Dyma rhai o'r adborth erbynio ni. Beth mae angen i awdurdodau lleol wneud yw meddwl am pobl eraill ac i darganfod pa fath o anghenion dysgu sydd gyda nhw, i weld beth yw'r ffordd gorau o roi cymryd iddyn nhw, i trio perswadio nhw i dweud wrth bobl sut maen nhw'n teimlo. Rwy'n teimlo bod lleisiau pobl ddim yn cael eu clywed. Ni'n gweiddi mor uchel a ni'n gallu, ond rwy'n teimlo bod pobl ddim yn gwrando. Eisiau gwybod rhagor am y canlyniadau? Darllenwch yr adroddiadau gan gynnwys y fersiynau hawdd ei ddarllen a'r canfyddiadau i gyd ar ein gwefan. Mae'n holl bwysig bod pobl yn cael access i mwy o wybodaeth, felly ewch i'r safle we CSIW.